كم هي النعم التي أنعم الله سبحانه وتعالى بها علينا؟ لابد أننا دائما نشكر هذه النعم. لا يوجد يقول العلماء إذا أردت أن النعم تزداد وتأتيك لا يوجد شيء أفضل من أن تشكر المنعم المتفضل سبحانه وتعالى. ما استجلبت النعم بأكثر من الشكر. تريد النعم تزداد أشكر. إذا أردت النعم تذهب عنك نسأل العافية والسلامة يكون هذا بالكفر النعمة. Если ты хочешь, чтобы эти милости и блага лишили тебя, чтобы они не остались с тобой, то это будет по причине неблагодарности. ولهذا لو تسأل بعض الناس كيف الحال كيف أصبحت كيف كذا يقول الحمد لله بخير في نعمة هذا تجد دائما في نعم. То есть ты видишь, что человек спрашивает, как дела, как ты встретил этот день? Говорит, альхамдулилля, по милости Аллаха, хвала Аллаху, все хорошо, по милости Аллаха, его благ много. Ты видишь, что этот человек, что всегда находится в благах, на милости Аллаха. وبعض الناس نسأل العافية السلامة دائما تسأله يقول لا متعبين وكذا والحال والأسعار وارتفاع وهذا تجد دائما نسأل العافية السلامة يعني في شقاء. Некоторые люди наоборот, когда ты спрашиваешь, как у тебя дела, он говорит, что все плохо, я устал, цены высокие, сложности и так далее. Ты видишь, что такие люди, просим Аллах Субхану ва Тааля, то есть благополучие от этого всегда находится в несчастье.